Тӳрӗ эфирта сирӗнпе Игорь Поручиков. 21-мӗш ӗмӗр тетпӗр те Улатӑр районӗнчи Алтышевӑра пурӑнакан Виктор Долгов вара 3 ҫул электричествӑсӑр пурӑннӑ. Радио итлесси, телевизор пӑхасси унӑн ӗмӗтре ҫеҫ пулнӑ. Ҫӗнӗ урама мӗншӗн ҫутӑсӑр нушалантарнӑ-ха? Ыйту хуравне тупма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Улатӑр тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Улатӑр таврашӗнчи ялсене электрификацилемелли тӗллевлӗ программа вӗҫленнӗ иккен. Анчах подрядчик хӑйӗн ӗҫне туллин пурнӑҫланайманран Алтышевӑри хӗр урамне ҫутӑ ҫав-ҫавах ҫитмен. Виктор Ильич ҫемйи паянхи пурнӑҫа тивӗҫтереймен условисенче пурӑнайманран вӑхӑтлӑха кунтан куҫса кайма та тивнӗ. Кӳршисем те тахҫанах тӑванӗсем патӗнче хӳтлӗх тупнӑ. Виктор Долгов пулӑшу ыйтса Улатӑр район администрацине, прокуратурӑна, строительство министерствине те ҫырусемпе тухнӑ. Анчах та ҫак пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтӑва никам та татса парайман. Единая Россия парти ертӳҫин Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмне пулӑшу ыйтса ҫырса ярсан тин пӗр тапраннӑ теме пулать-тӗр. Пӗр 3 уйӑх каялла ҫакӑнти Долгов Виктор Ильич пирӗн пата ҫыру ҫырса ячӗ. Ҫав ҫыруна эпир малтан ҫыру ҫырса ятӑмӑр. Улатӑр администраци район администрацине ял строительство министерствине кӗрен унта пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн эпир вӑл ыйтусене мӗнле татса панине тӗрӗслесе тӑтӑмӑр. И ҫав 3 уйӑх хушшинче вара ҫак ыйтӑва татса пачӗҫ. Тинех каҫ кӳлӗм Долговсен кантӑкӗнчен те ҫутӑ курӑнать. Электроэнерги кӗртнӗ хыҫҫӑн кил хуҫи ҫӗнӗ карта тытма пуҫланӑ. Кил хушшинче ӗҫлемелли пайтах-ха. Хам валли пӗчӗк мастерской та уҫасшӑн. Хальлӗхе чӑхсем ҫеҫ. Малашне выльӑх-чӗрлӗх усрасшӑн, ӗҫсӗр пӗре те тӑраймастӑп, тет Виктор Ильич. Электричество ҫути пулманран нумай ӗҫе вӑл тӑвайман. Халӗ вара мӗн ӗмӗтленнине пурнӑҫлатӑпах, тет. Малашне ҫак кермен пек ҫуртра мӑнуксемпе, юратнӑ мӑшӑрпа савӑнса пурӑнасшӑн. Вӗсем те электричество ҫитнӗрен хӑтлӑх килнӗ пӳрте халӗ каялла таврӑнасшӑн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.